Yakult. Nah, kita mau beli dulu. Kita udah beli kan, kita makan yang ini betul. Apa ya? Ini ya deh. Ini nih. Ya, ini dulu ya. Oh, itu dulu. Ya. Oke, adik punya juga. Dari itu bisa nyobek. Nggak perlu bantuan ayah kan? Wih, hebat. Itu relaksa Yupi ya? Ini ya ada gambarnya Frozen ya. Coba lihat, kasih ke teman-teman. Oh, ada Olaf, ada Anna. Hah? Minta bantuan sama Teteh. Bisa dong. Coba lihat, enak. Udah habis. Itu ditaruh di kursi. Punya adik, dikasih lihat ke teman-teman. Isinya apa aja sih? Coba lihat. Oh iya, Yupi. Yupi Naito. Aku mau gini teman-teman makannya. Oh, biar tangannya nggak kotor. Yummy. Nah, kita makan yang ini dulu. Ini udah. Ini nanti. Buat nanti. Ayah mau yang ini. Nanti ini dibagi sama kakak. Sama kakak dikasih. Karena itu manis banget dan isinya banyak banget. Iya. Iya, Dek. Nanti dibagi, dikasih sama kakak. Oke? Sip. No, kakak yang baik hati sedang membuka camilan permen kapas. Itu loh yang ada cobekan kecil. Teman-teman, tips untuk membukanya gimana, Kak? Lihat sobekan. Nah, terus dibesar, digedein. Coba isinya apa sih, Kak? Teman-teman mau lihat? Oh, kapas. Itu bisa untuk makeup gak, Kak? Nggak bisa. Oh, nggak bisa. Cuma bisanya dimakan. Nih, satu. Aku. Makasih, Kakak. Wah, ini. Makasih, Kakak. Nggak apa-apa kan ini jangan. Nanti ini nggak habis. Itu kita keagungan itu tuh ya. Kita makan ini dulu. Coba kakak makan apa sih? Coba lihat ayah. Nah. Yang mau lihat. Nih, coba rasanya ya. Nah, teman-teman. Ada stroberinya. Ini sudah kan. Sekarang kita sudah selesai. Terus kita mau bagi-bagi ini. Oh. Ini dibagi. Bagi Yakult. Kita mau ini ya. Mau bagi dulu ya. Oke. Nah, ini dulu ya. Ini dulu ya. Tayo, tayo. Teteh, mau dikasih ini sama kakak. Ini kakak. Makasih kakak. Ini Makasih kakak. Oh, nggak sampai. Nggak sampai, Dek. mama ini buat mama, ini buat nenek. Ayah. Teteh, ambilin buat adik. Nah, Sampai nggak? Sampai. ini ayah. Oh, itu punya ayah, kasih ke mama itu. Kita cobain dulu yuk, teman-teman. Mama, ini ayah. Kita mau ambil sedotan dulu. Nah, ayah. Berani nyuruh ayah. Ih, nggak malu. Iya. Apun bisa untuk makan nasi. Apun bisa untuk makan nasi. Aika Aibon. Aibon bukan Apon. Yakul. Yakul. Ke nenek dulu. Yakul. Yakul. Ayah, Ini udah Ayah. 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 Iya, nanti ini buat nenek.
Oh gitu. Nenek juga dikasih. Itu buat mama. Nih, mama nih. Ini mama nih. Boleh. Terus ayahnya nggak dikasih, Kak. Kakak. Ini. Kecut. Kata mama kecut. Kakak mama nggak Kita suka. minum ini dulu ya. Oke. Ini dulu ya. Yuk kita cobain dulu. Kita cobain dulu. Coba yang ini nyobain apaan sih ini? Cobain icut. Oh itu. Yakult. Yakult. Heeh. Yakult icut. Kalau nggak bisa minta bantuan kakak. Abi bolongannya kecil. Kakak nggak bisa. Bolongannya kecil. Kakak Kecil. cerita kakak. Tato adik. Adik sih. Ya aku nggak atuh sama terapiin. Kena kaki terus. Tuh pakai mulut hebat kan kakak. Tapi sedikit bolongannya. Biar nggak tumpah-tumpah. Sama itu. Sini. Kakak hebat bantuin adiknya. Teman-teman, ini cara membukanya ke cara kakak dengan digigit sedikit. Jadi ada lubangnya sedikit. Oke, dibuka dikit gitu. Karena kalau pakai tangan nggak kuat. Berat. Oh gitu. Makasih kakak, selalu ucapkan terima kasih. Sama-sama. Enggak, aku yang sama-sama. Kakak bilang sama-sama, adik bilangnya terima kasih kakak. Lagi kakak. Sama. Mama. Aku yang sama-sama. Lagi. Itu yang makasih, kakak yang sama-sama. Diulangi. Lagi kakak. Lagi kakak. Oke. Hey, Nggak usah sama-sama lagi. Oke, bye-bye teman-teman. bye. Bye-bye. Kakak, lihat kamera. Bye-bye.